Hunde wootere mi faamaali. Mais ka naa meere. Ay, ɗin jiitere iɗa ɗuuraade. Hay mi faamaali, jaka naa meere iɗa ɗuura. Anndi ko ɗum waɗi? Ñande mi arno ɗo, accu fii Alla mi wola yandi. Ñande mi arno ɗo, ɓay o naati ka suudu, a jokkitaano mo. Mi jokkuto mo. An ko lanndagol haalis o ñaama. Lanndagol mo kero. An ka feetuɗo. A ɓeyngu makko? Naa mi ɓeyngu makko, kono an no lanndagol ko waɗa. Sabu ko waɗa. A faami, ngun jokkuɗo. Ande yokkuta bana kane so, billahi sey billahi ɗo. Mi e so waɗa, yalla lannda mi, ko goɗɗo mi nemi so. Jooni heno kon kon. Ok, on. A ƴettay mo, suɓoɗaa mo kanko ma suɓoɗaa mo. Mi tinaa ɗum, ɗum e kon kala. Est-ce que a faami? O, ɓayde. Yalla, suɓu ko wona. Yaltu ko chambre am, yalla ko to sabe ton memina nanga. Yaltu nder ton. Yaltu. He. Ah, ko ba. An yaani non. Wallahi, na hande kan waɗata fula wacce non. Ko ta naatude o chambre am, i Alla, mi jaɓataa ɗum ɗon. An tigi reɗa anndi ɗum ɗon e ndu a waawataa naatugol ko mi waali to. Ah, ko a honto? Na yaade ka Ceerno en ɗo ba. Ɓe noddiraa ɗo na yaade to. Ah, fo yaade. Jam tun. Ah. Minen miɗo ari yewtugol ɗon, parce que mi tigi tigi, Aliou ko waɗi kon, min mi waawataa mo settangol ɗum ɗon, est-ce que on faami? O waawataa immagol ɗo, o yaha ka kaawan ton, o tawta ɓe ɗon, kaawan fagga mo, kanko wo lamaraana wo, ko nan anndi Conakry e sattene mun ɗin, mi waawataa ɗum ɗon. Min ko ɓaa min mo ɗo, mi yaha mi tawa ɓe ton. Mi wonna kaawan, o iwa ton few, o waawataa wonde ɗon kanko wo lamaraana wo. Wala kaawan honɗum? Mi wonna ɓe, tigi tigi, on ɗon, ko yo iw ɗon. Yo iw ɗon quoi, mais ligana ɗon ko wondi ɓe kon, ko wondi mo kon kanko e lamaraana. Est-ce que on faami? O waawataa cootagol ɗo tun, o yaha cikkoyo ton. Wasi hawri kanko, a inna yaray kanko. Ko kaawan noddi mo yo won ton makko, min inni mo noddu, min ko mi waɗiri, ko lamaraana yaari ton, ko mi waɗiri ɗum ɗon. Ko fii yurmeende. Est-ce que on faami? Hannde kay ko walla namude ɗo, ko yewtugol ɓe. No bonnira ko hannde kay ɓaynaano moƴƴi, ko no bonnira iwa ton. Mi yaha mi wonna ɓe, tigi tigi kanko e lamaraana ɓe jokkondiri. Ko ɗum itti mo ga nan, ndey neene, on anndi, ko mi woni non kon, ko yurmeende min mi waɗi ko mi waɗi kon. Te arno mi waɗiri yurmeende kanko, mi yitaaki ɗum ɗon. On mi jon hoccike ɗo, wa nganta ɗo cikkoyke ton. Haray ko kene angol ɓe ɗo mon problème. Min mi moto ɗo, mi yaha, janngo si Allah jaɓi mi dawoyogol Conakry. Baaba, yandi mi jeeji ma wota waɗ ɗum. Si a waɗi ɗum, hara a bonni jannde boobo an o. Na min bonni jannde boobo. Ko Aliou bonni jannde ɓiɗɗo mon o, mais. Kono ɗa waawi waɗde ñaa. No Aliou ñaa o fof ko waɗi ɗum ɗon quoi. So iwa ɗon laɓata no iway ɗon. Ɗa waawi waɗde ɗum ɗon. Kono hara boobo an o iwaani ɗon, so iwi ɗon, konto o mari ko o yaha? Ko honto o mari ko o yaha, baaba? Alaa, min alaa toon hay e gooto ko o yaha. Min na yaade. Si Aliou jaɓoyi acce acce. Min mina yaade, parce que mi yaade toon tun. Si Aliou jaɓoyi men faamondiri, o iwa ɗon fii o no oya janngira. Awa, so o jaɓaali, mi wondiri Allah iwra ɗon no gere ma Sonko. Ara mi. Ɗo toon jooni. Mi woni noon ko mi wowti, si Allah jaɓi. Min na yaade, na ɗuga. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haa min mi heɓii jam. Kun paykun kadi alaa ko mi yewtaani kun paykun. Woto o yaw o tawana lan o jiwoto. Kono o kadi nanataa few. Jooni non so ittanii lan oya ɗon, ko honto on yaata? Naa o maru feere naɓangol lan o jiwo ka o wona? He? Mo anndi ɓe o mari ɓen ton no woniri non ton. Jooni non o bonnana lan ɗum ɗo. Mi jeerda honɗum? Ah, min Ɗum ko piyanguuji mi wela ɗum. Kala gorko waawa ujunere ɓernde, walla hoyde ɓernde. Donc, dans cette vie, en fof meɗen alaa mo alaa erreur. Mais on dit la liberté est différente du libertinage. Liberté ma on ko fuɗɗotoo ɗon, ka on ɗon haaɗi ɗon, ko ɗon ko woɓɓe goo kadi fuɗɗotoo. Si mo kala inni accantaa oya nder ɗoo, en waawataa heyɗude. E kadi wano fiancé ma, min kala ko mi waɗi, c'est à cause de toi je le fais. Tu comprends? Donc, T'inquiète, mais ko a yewti ko kama ko min ma ko, hein? Ok. Allez, bonne journée, hein? Allez. Merci, bonne journée. Ça va? Merci bien. Ah, on tigi dan. Nana yo roɗɗa. Ko yo ɗi kalen yo tan. An tigi ɗi anndi ko men kalen. Goɗɗe meɗen ko men jaɓɓondira. Eyi kam. Eyi. Kadi ko nokku ndiri ɗo yande fi Allah. Ko non fii kalen ɗi ɗo kay. Ide duñan ni. Ana ndas da tinde a way kam. Ko non fii kalen. Ina anndi ko ɗum waɗi. Allah. Ko to ngalɗin fijugol toon haa hannde ka waɗa hay. Fii Allah. Aɓe e jalousie non. Aw jalousie ma ɗo no woni ɗi. Anndi jooni ko ɗum waɗi. Jooni ɗaɓɓi suudu ko woni. Jooni min ndiɗen woni a faami ɗaɓɓa golle. Sika ko ko anndoto jooni. Tan nam feera toon. A feeta woni ka jooni. A feeta woni ka. Ko goɗɗo kaaɗina. Kono mi kalendi escroc daarindi ɗo fi Allah. Laɓɓinani ko suuɗi ko hakkundeeji mum. Kanko mo naalande. Billahi so ara e seekindira ɗo jooni ɗum. Billahi mo naalande. Ko ɗon suuɗi kalendi ɗo fi Allah. Min mi hoore mi lami. An tigi ɗi anndi fof ko wondaana min e ɓe ɗo. Goɗɗo no wondaana. Si a laaɓanaama, goɗɗo de, mi sa yonki makko ibbari yo. A ndalanta wa jooni ka. Si a jaɓi a waɗa naati jaaga nan. Hombo naati jaaga de, de ruwa. Newɗo. Ɓe nguma. Hanti yaani no, wallahi no. Ko ɓe tun nani ɗuma. Kono si laaɗo sa accal, wallahi na wuli ko to. Ye accu. Yaani mi ke haɓe. Awa. Inni en haɓu. Inni en haɓu. Wonki maaki, awa on watta escroyagal kalendi ɗo ba, vous allez comprendre. To sikkude c'est comme ça. Newɗo. Goɗɗo ne si mi yiɗi jiwo. Mi yiɗi fiancé am. Wonaa boykoto ma ni. Wonaa baabe ma, na bappa ma. C'est un simple gars. Mo waawa ma waɗde ko waɗi ma o, no dagani no. Kono yiɗan ko wanni lan kon, yiɗan ko wanni lan kon. Waɗi ɗum. Waɗa ɗum feccere ɗum. Ko anndu tude. Ok. Donc, on paaɗo on na naatide ka. Na on paaɗo. Mi tafe no yurɗa no ko ɗum ɗon metti. Joni gorko wata waɗirande ka. Goɗɗo siɗa ko goɗɗo waɗi naafigiyagal haa haaju ma o. Ah, eno ma, ɗum ɗo waɗi mi haɗam tan. Soit iwen ɗo, soit piiji aigriiji ko wonɗa waɗde. Ina aigri ya, joni ɗaɓɓu sunno si mi. Min numa, ay si mi alaa suudu, wawɗa haalama suudu. Ay mi alaa suudu, mais ko sabu Allah e sabu moƴƴe mi alaa. Dernier avertissement mon ma haalande. Si mi tawti si ɓuri piiji ɗo, ma o ari ɗo aɗa andi fana fanaare naatugo ka chambre makko wasi kam. Ɓen a saddine nde ɓurɗan mbaajane. Sanki no wote. Wallahi. An sen jiɗi huɓɓi fiji haa seeɗa tun. Billahi wallahi. Wallahi, an ñande, onon ñande ne heewi kam masa gayndaki. No la. Onon kala gonɗi ki nemmini ɗum ɗo wo. Seyɗani ara ko be. Min mi ɓalle kon quartier mum. Ala ko quartier. Ɗon ko wanda ko fijugo jaga ka. To si moɓɓe falno ko fijugo quartier ɗo inde so waɗani ɗum. Ɗon non anen, luwen an sen adden ɗi huɓɓi haa gasa. On tun seeɗa ɓe fiɗa ɗi korte. Ɓe ñaami, ɓe ñaami, ɓe ñaami. On ɓallinaama ɗum, ɓe ñaami. Ɓe ñaami. Kono min mbiyi ɗo, kono way sama. Way sama nan. Feƴƴune jam. Feƴƴune jam kam, ɓay yaɓe min, laaki min yaltu min fof min. Min ɗo non ɓe ɗum. Kono ñaaka ɗum ɗon faam ɗum, ɗum ɗon ɗum ɗon yaara. Ɗum ɗon ɗum ɗon. Parce que ɗum ɗon kala, ay ka. Non miɗo anndi non. On no fewndi. Ça va, tranquille. Ɗo anndi ma on. Non jam ɗo nan. Ay, ka e surtout ma. Hombo, hombo e maɓɓe. Ɓe annda ni ɓe. Surtout ma, ko jamani. Ah, ok, mi faami, mi faami. Mi wayri yiɗugo seeɗa. Mi wayri yiɗugo seeɗa. Anndi de sahari mi alaa ko tawi la yona tun mbiya to ɗe balɗe ɗo mi alaa. Ɗum kadi mi explique lan goɗɗum. Min e hoore am min o jaɓataa ɗum. Mi anndaa non, mi ndaara so mi explique ma kadi ko no yiiruɗaa ɗum ɗon quoi. Awa. Mi explique la min kadi mi anndaa ko non. Jooni wondi e gore e grand goo. A faami, mo yahi ko grand on. Souvent, mo watta tun ko peton ko min fay ko tono baaji. Ya min mo witti lan min. A faami. On grand o no faalno jogo jombugol mo. A faami ka? On no faalno jombugol jogo, mon fii jombugol mariage. Mais on jooɗo, mo jaɓaali few. Wo wondema kanko, mo mari fiancé jogo. A faami? Ɗum no mi anndaa ko on tun, on alaa heen, on anndu mo janngude. Alaa kadi ko wona. On grand kay ko waɗi. Ko on joomu, inɗo mo faalaa jombude. Ko on mo ƴetti ka mo ɓanni ka makko kadi. Jooni non, anndi ko on joomu mo faalaa jombude, on jooni mo fiancé. Alaa kadi ko waɗi, on non kadi fiancé makko iwi ka fulawa, ari tawti jiwo on ɗon. Grand on accepté tan ɓe wondu ka galle ɗon kadi. An e hakkilo ma, an, en tant que gorko, a waawi acceptangol non goɗɗo? Non, so miijito, ko tun, miijito tun. Min miijito. Aɗa faala, ni on ɗigo ɗo. Faami haala ma. Ah, miɗo miijito. Ko explique ni la mi faami. Min kadi tun ko explique nan non, ko ɓernan non, ko jiiɓi. Ah, ɗa anndi ka aduna ɗo. Mo kala e ɓernde mum de. Mo kala e no Allah tagiri ɗum ɗo. Ouais. An innuɗa an si ko an a waawata na wakkilata. Mais kanko o waawi o wakkilike o muññike ɗum non. Ko non Allah tagiri mo, ko non ɓernde makko nde wayi. Min kadi min si ko min en personne mi muññoto mi wakkilo. Anndi hiɗan forcé alaa. Welden forcé alaa, hiɗan forcé kadi alaa. Tege jombugol, a yi'e mo yi'a, ina aɗa yiɗi o ɗo jomba. Yi'a aɗa yiɗi mo, maa ɗum ina aɗa yiɗi ɗo goɗɗo tawa o yiɗaa mo. Ko hiɗa goreejo ma. Si on ari kama, a rataako mo sabu ɗum. Jiwo ko ni o ɗon, mo kanko mo mari fiancé jo ko mo sela no may so wala ko wona. Mais o bani taw no mo wadda kadi fiancé makko ɗon. Est-ce que goɗɗo, est-ce que gorajo na si ko kelira makko no? Min mi wata fréquenter no goɗɗo. Naati na. Mo ala si ko kelira makko ma. Hay si ko kele makko déjà. Kanko ko ɓernde makko laaɓunde nden o woni hollugol. Ɗum ni, o ni mo faala o, si on acceptanaali mo. O yiltike kadi haa mo ari ka on, o inni kay mo faala e héberger ɗon, o wona ɗon. Donc, an tigi miijito ɗon, a wi'i ɗa faala ɗo goɗɗo, o jaɓanaali mo fii dewgal. O yiltitike o arti ka ma, o inni mo faala wonde ka ma. E hakkille ma, si tawi ka marɗo hakkille moƴƴa, aɗa ɗon, hara ya mbi on na marɗo hakkille mum déjà. Acca mo wona ɗon, muññoɗaa ɗon. Acca mo wona ɗon. Ɗaɓɓoyaa goɗɗo jomba mo, o ara, o annda hino woodi hiɗuɗo ma an kadi jomba mo. Won ɗon ɗon, o gollana ma ɗon, o gollana ɓeyngu ma ɗon. Déjà haray kanko hissino herso ma. Si ko kanko tun, miɗo waawi maccude ɗo. Mais mo artata e gorko gooto, mo walla ko fiancé makko, mi acca ɓe ɗon. Ko ɗum non no metti lan min action mum fof. Ah, je wondira min goonga, fiya ɓernde makko ne wayi. Non, wondira min goonga. A selay. Ah, min no hawrata. Voilà, ko ɗum non min ni Allah tagu ko o fonnaade. Ɓernde ma nden e ɓernde makko nden na gootum. An ni ka wonɗaa ɗo, ɗen weldi ko ɓernde ma nden e ɓernde nden men na gootum. Miijoto ka, min ko miijoto ko na gootum. Kadi ɗum ko ɓeppeyaagal non ɓuri. Na ɓeppeyaagal. Na ɓeppeyaagal. Na ɓeppeyaagal. Ko min mi muññoto ɗon e acceptance. Kono Allah tagiri goɗɗo o, ko non tagiri. Si ko hen jaɓi ko ina ko. Mais a changé an kadi complètement. Mi changeali, mi changeali. Non, non, non. A expliqué, sa expliqué ni lan, ko mi woni ko nga ɓernde an, ko ɗum mi watana haalande. Mi watama haalande, ko ɗum fiya welto. Min mi kala na ko ɗum woni. Woni, woni, kono e yawaade feere kiɗɗi. Ewa, mi nan mi woti taw ka suudu ɗon, ya mi ɗo to. Merci. Min kadi mi mari mi store ndiya. Ah. Aliou. Naam. Bonjour, hein. Nara ɗo. Jam. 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 Eh. Jam. Alhamdulillah. Séjour, ça va? Ça va. Ma. Eh, yaay ka yaasi ton taw. Courant alaa. Sinon, ça va? Ouais, ouais, ça va, alhamdulillah. Ok. Ah. On arrive là. Ça va. Ɗo ko quand même, ko min ma ko, ha? Ok. Ka jeeno fu. Kala ko faalaɗaa, so tawi haali ma yani, tu peux me le dire. Hein? Parce que anndi aduna o, en fow ɗo, en woni neene gooto, baaba gooto, ko en famille. Donc, on ne dit pas que parce que ɗo haray ka koɗo, non. Koɗoyaagal ngal feƴƴiino, tu es chez toi. Voilà. Parce que no wiirnoɗaa lan non, vous êtes là pour 2 semaines, ɗum ko ko hewti mo, non, sa ko doroto, ko addu ma ko yo Allah. Ya waaw waɗugol quoi. Voilà. Étant jeune, donc, haray on a des projets promoteurs, tawi hara en fow ko ɗum yeɗotoɗen quoi. Sinon, ça va? Ouais, cool, ça va. Awa, famille on ton, ɗa humpitooɓe? Oui, bien. Awa, ko courage ɗo, parce que o aduna, fayda en fow meɗen, enen worɓe, ko be wattiɗoɗen ɗaɓɓere ni, ko be wattiɗoɗen ŋaññinoɗen kadi. Donc, wa pew maaya addi to ɓii yiya. Donc, tagaaɗo ko ñuuɗa waɗde ni ɓiɗa wiccan, tawi ko ɗum ɓurata ma moƴƴande. Franchement. Voilà. Awa, goonga few. Dans 2 semaines ɗo, si Allah jaɓi. Naam. Haray no ɓuri e tankinaade, rêve o réalisé. Inchallah. Si Allah jaɓi. Ɗaɓɓaraare maɓɓe, ɗum yaani ko. Non, mo yeeyno école. Mo yeeyno école, parce que way ka chambre. Min, miɗo ndaarde paykuno ɗo, miɗo négocier de mo mi ndaarara, a yaha to waala. Aɗa na waala ba ko juuɗe ɗo, parce que ɗa anndi. Ko min ma kon, c'était pas prévu, wano o chambre ɗo, pay haray o ɗan utilisé mo ɗan enen fof ɗo. A wata wande ton pour le moment, no ɗan jom mira, tu comprends un peu. Donc, ko wona hon, hein? Ok. Ɓuran non ba yala, min mi anndaa la mari ko mi watta ɗo taw, la windude goɗɗum ka nder suudu gas. Je te reviens après. Ɓe turi mi yaha jooni kafe wanno ɗa. Aw, ah, voilà. Ƴetta ɗo hen. Ah bon, mi sikki la mari de ɗon. Ah, wala kay ina. Attends, je vais te passer par. Awa. Lamarana, a yaafoto de. Sa yi noddi non, yi yewtere ɗiɗo. Ko huunde nde tawata mi yii hakkundeeji men ga, men wasa min ketten ɗum. Donc, ko wonde huunde, c'est par rapport à ton fiancé. Tigi tigi, mi waawataa innude an e oo ɗoo, c'est-à-dire on weldataa. Mais si mi remarque woni kadi mi tawi ça ne va pas, waawano avant, no haani an mo mi atti anndude on, mi nodde, mi lanndo ma. Et sur ce, dans ce cadre, mi tawi ko bee mi nodde, mi expliquana ma, ƴewta la réellement qu'est-ce qui ne va pas. Parce que moi, j'ai eu à faire des remarques, ko tawata à chaque fois si mi ari mi tawi miɗon jooɗi, il est là à te marmonner, et plus loin encore. Bon, le courant, c'est comme si ça ne passe plus entre vous. Mi tawi mi wata wonde indifférent, mi lannaaki. Donc, c'est ça. Non, koto Dumbuya, en fait, fus waɗa. Fus waɗa ɗon quand même. Mi anndi fus mi nangu mi waddi o. Mais changement ji hakkundeji ma. Non, change. Et à tout moment, mi yiyay ɗum discuta, mi yiyay ɗum discuta. Parce que ɗa anndi goɗɗo, ɗa waawi wonde a anndaa no wayi. Si tawi goɗɗo innima, "Ah, min, ko ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo," a wattanay lanjo no hakkille haa. Donc, tu peux me dire, s'il te plaît. Non, y a rien quand même. Non, fus waɗa. Ok. Problème. Jooni, tu peux aller. Merci, non. Sa yi mi noddima, ko lanndal. Kam quand même waɗa. Ok. Bonna ko daande. An tigi lande pini kono ton ko privé de tuwa ka wole mo. Privé, an e makko, ko no e privé ma? Min ma ɗum no to privé, ko an tan e men waɗan. Aywa. An e makko, ko no ma ɗon ko e ton privé? Ko mission no halfima. Taw wolaali ɗo ko ami ala ma ko ɗum woni. Na fella marano. An min on accu fiyalla. An tigi ɗi danni ɗum ɗo, ɗum ɗo nafaaka. Ko mi woli o ko ma mi alana. Ko ma mi alana ɗum no mi wawata. Ko mi faala ni réellement. Min fof mi faala ko sila ɓuttude am. Ko ngonɗo ni. Ko mi dandata ma ka chambre e ngoro ngoro na. So noddi lan on ni mo faala lan yiide mi naata mi annda ɗum ɗo ko no faala. Eh, Lamarana. Lamarana. Na? Eh, mini. Kono, eh, Aliou. Aliou. Oui. Aliou. Mino kide. A cisto ke fiyanna na. Dari, dari. Kama mi fokkoto ɗum. Aw. Na faano e yewtu seeɗa. Aw. Min mi ko fii payko ɗum Aliou.